magazi kutsika kubwezeletsa ufumu umene munthu mwamulengada mpatsa kuti akhale olamulira kana kalikonse akhale chitsogolo ndipo zinthu zidzaoneka ku dziko lapansi pamene munthu afikapo. Amen. Zidabwezeretsedwa mu chisoti cha minga chimene Yesu adatenga matemberero obwera mu moyo wanu Yesu adanyamula kale. Amen. Muzaneba kuti neba matemberero a moyo wako obwera chifukwa cha uchimo Yesu adanyamula. Tafuna ndi kulalikira lero kuti musamanyadira ndi moyo wa matemberero. Moyo wa matemberero ndi moyo woyipa kwambiri. Moyo umene umatha kulimbikira ngati kalu pa uzimba koma osapindula kanthu. Kodi mudziwa kuti alipo anthu ena ake amayenda moyo wa matemberero. Sindukuti mundimvetse chichewanje kuthekera kuti akhoza manga nyumba yawo ali nako koma amaluma uyamba nyumba ingofika pa line number 5 basi aisiya akakulaso kwina koyeya wing ayambaso foundation aisiyaso uyo kuchigwiri alibe cholozeka mpaka pano koma akula sijabedu matemberero rumba zizo matemberero ndofura kumbirisa banja lako wolonse mabanja amavuta kwa mpiri akampesa mamuna njiro zima mbwera chigurugura kubwachi basi mbwera pati difembere zokazota sijabe chilipo chimajilika ni moyo ufura kumbirisa gana alipo kulilo akafika pa nshito sakharitsa zamwino sisimawa yanja atapa mono inu mani chabe ni moyo wa matemberero. Ndaona banja linayi ndakambira nako zankhani mwene mtundu wawo wonse ana oyamba kubadwa amamwalira bona pia pozolowera sichilendo ano wina akamaka kwalira ocho kama banja apa mumulangira sono mwa iwe ingolimba mtima oyamba atu munthu sakhala uchita mpaka umafika pozolowera hayi ndi matemberero. Ati moyo umenewu ndi umene udafikitsa so anthu ambiri kuti ambe kuzolowera numphawi kwambiri. Amazolowera inu simdaona kuti makamaka mazolowera inu azimani kumagula mbale zabwino kumangosika mmakabara timaliro dyera tofutsa chisoni abikira alendo chakocho omwe ukanikodyeramo chakocho sichabe izi somati munthu akakhala mkamwino kumamulira kuti uyayi wasalatiki uyu akunyada asangochena munthu akunyada chifukwa chatidaso kuti ito 7 tizikhangalira topiro 7 umakhangalira moyo wa matemberero sikonokuya anthu odanazo komone pamene munthu ankamulenga kale munda wonse adampatsa kasija zonse zako zonse amavala ulemerero ndalibodi kwa Mungu unali moyo wabwino koma chifukwa cha tchimo chimene Mulungu adachipanga design tidzayenda modele chidatayika. Osamanyadira ovala sanza si moyo wathu si moyo wathu si moyo wathu si mmene Mulungu adakulengera. Munthu umakaniko osamba munthu kanisa aya angapa sabata aya saba Simoyo. Yesu pakuona kusautsika ndi matemberero ambiri amene vanthu tikudutsamo chimenecho chidampangitsa iye avale chisoti cha minga kubwezeretsanso ulemerero. Musa ndiwe munthu woyenera ulemerero. Ndiwe munthu woyenera ulemerero. Haleluya. Ndiwe munthu woyenera ulemerero. Abale Mulungu adakanena kuti munthu amene akumulenga ku dziko lapansi adzikhala mozunzika sakadamulenga. I tell you, Mulungu pamene amulenga munthu adakonzeru zabwino zonse kuti akhale nazo moyo wake usadzavutike ku dziko lapansi. Adakonza zopokhala
inu ndizi zimavulika izi mpaka na mutaka makwatiwa limaimba nyimbo kapirire ungaiweko uyambira rubano uli upira kupira kumafuro osali kuchimwemwa modi masiku amazuli baija kuvutika ni maremberero simene mungoda ikira akudali ai sichocho ati zokoma zomazipeza moyo uli kumatero koshekwa kuvuta ndizichazimanena kuti manena pena kuti kumarunyerekeza agarazuze munthu amamuzuza kuti mukumva inu kalo libe kalikose kumavutika umasowa zakudya zambiri usowa kuti basi tinati baro osamuonako sausage osayionako osatani basi waphunzira wapeza ndalama basi wamugula sausage yakuchipata ayi sausage osamadya sausage ayi siroko yayi kuti udzakhale mchidule mpaka nakula movutika opanda kalikonse nasipezaso kuchipatala nacho nasamadya zimene ayi zizi yayi for the sake of your health uzosalya izosalya nije jana alizofafaza basi ndamba kalekali nakuli abale njelekesamba sauti mioyo ya watu koma ndimanidi utenga wabwino ndichisomo mwa Yesu Kristo mwe amen ndife wantu oyenera ulemu ndife wantu wenye ulemerero monga mmene Mulungu adatilengera modi mulu wanu tsopano uyambe kukhala very connected ndi cholinga cha Mulungu kuti ine oyenera ulemerero amen izi zomati muzivala chovala chokukwanani osamavala majeketi ochita kufunda ndinu oyenera ulemerero ndimatidi kulangizana panokonedwa zomada kubotsani mpando ngati takhalani ibasukhala basi ayadazowereke ulemu mutu udaloza basi ulemu umene akupatsa ukuyenera ulandire ndiwo oyenera wali kuti ulemerero ukamayenda nthawi zonse uziyenda ndi ulemu pakudziwa mwazi wa Yesu okhetsedwa ndi chisoni cha minga unabwezeretsa ulemerero moyo wanga haleluya sindinoma rosedwa inayi sindinu munthu wawamba wakuti anthu akhoza umaseweretsa ayi sindinu munthu wopanda pake ayi ndinu munthu wamtengo patali wofunika ulemerero